Dyma fideo i ddangos sut gall'ch plant darllen o adref. Yn yr ysgol fel arfer, mae'r plant yn cael llyfr Cymraeg un wythnos a wedyn maen nhw'n cael un Saesneg yr ail wythnos. A mae hwn yn cario ymlaen trwy'r flwyddyn. Mae wir yn helpu eich plentyn i ddarllen o adref, felly mae hwnna'n bwysig i wneud. So fydd angen agor lan Google, a mae angen agor lan y wefan o HWB. A dyma HWB ydi ble wrth gwrs chi'n logio ymlaen a chi'n mynd i Teams i wneud y gwaith cartref a unrhyw waith o adref sydd gan eich plentyn. Nawr i gael y llyfrau lan, does dim angen logio ymlaen o gwbl. Chi'n gallu mynd mewn i'r bocs ar y top a yr darllen yw coeden Rhydychen. Sdim rhaid i chi ysgrifennu'r holl coeden Rhydychen mewn. Chi'n gallu jyst ysgrifennu coeden. Gwasgu ar y chwilio, a wedyn mae list enfawr o'r llyfrau yn dod i fyny. Erbyn nawr byddwch chi wedi cael e-bost gyda lefel cywir darllen yn Gymraeg. Os ydych chi heb derbyn hyn, please gadael yn wybod. So dewyswch y cam sy'n gywir ar gyfer eich plentyn. Mae'n agor lan y llyfr. Mae'n dangos yr un cyntaf ar y restr. Mae mwy na un llyfr i bob lefel. Ni'n cael gwared i weld yr holl restr. Ewch i'r seithfawr fan hyn. Cau e lawr a wedyn mae gen ti restr hir o'r llyfrau. Chi'n gallu lawrlwytho fe neu chi'n gallu just lansio fe syth tu fewn ar eich cyfrifiadur neu ar eich ffôn hyd yn oed neu iPad. Unrhyw beth fel hwnna bydd yn gweithio arno a chi'n barod i ddarllen gyda nhw.